Nyob zoo na, nyob zoo peb tsoom Hmoob no. Nyob zoo ntawm no kuj los pom peb tus tij laug Rauj Thoj no thaij tau peb tus kwv luam no nws tshuab qeej taug hlua mas zoo kawg na. Xws li yav tas los peb tsuas pom hauv Nooj Nplhaib thiab Ntxawm tshuab qeej taug hlua mas peb twb qhuas tsis tas na, twb nyiam tsis txaus. Tab sis mas zaum no mas tsis yog hauv movie os, hauv no yog tias no nws yeej tshuab qeej taug hlua meej meej sab daws pom na. Nws tsis yog ua video tshuab na, nws yog nws ua nws tshuab nws taug nws hlua xwb tiag na. Ntawm no muaj ob tug kwv tij no mas ib khiam txauj na, nws kuj txwm xyaum tau los. Mas peb los saib tam sim no, cov no nws yog nws cov niam hlob niam ntxawm tej ib khiam nyob no nws yeej hais tseeb tiag na. Nws yeej xyaum tau txauj los. Tus no mas tsis tau yuav poj niam na, ho tus tij laug mas yuav poj niam tab sis tus tij laug yeej txauj thiab os. Mas ntawm no kuj los tso peb tus tij laug no nws thaij nws zaj video no mas nws qhia rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom no mas leej twg ho tsis tau pom tsis tau saib mas ho los mus caum saib ntawm tus tij laug no los kuj tau na, tij laug Rauj Thoj no. Kuj thaij tau ntau zaj kuj zoo saib kawg li na. Tshuab qeej taug hlua tau zoo thiab no, koj muaj txoj kev zoo siab li cas thiab koj ho xav tham li cas rau cov niam cov txiv nyob rau saum huab saum cua no thiab ces koj ho tham me ntsis me ntsis rau sawv daws hnov thiab yom. Zoo siab ntau, kuv yog Ntxoov Neeb Thoj nyob rau uas teb chaws Ceeb Sab. Tab kuv txav ib qho mus nyob rau nram uas lub zos tshiab, huab ciaj nram yom. Yog li no yog vim tias hnub no yog nim no uas peb yog hnub no yog peb lub hli Hmoob, yog hnub 28 yom. Ces peb yog tuaj ua si, tuaj tag kis yog 29 yom. Mas hais li no yom, uas hnub no peb tau sib tham uas ib yam tias lub rooj sub yom, peb tau sib txoov los lub rooj sub. Ces los mus rau ib zaug no pom mas pom rau YouTube xwb yom, tab sis yus qhov muag yus ho tsis ntsia kiag tias yus ho tsis tau pom kiag tias o yom, yus tus noob no yog ua tau li cas rau li cas tiag tiag yom. Ces nim no hnub no kuv tuaj txog kiag lawm, kuv tuaj txog kiag ces kuv thiaj tias, o, ua li cas los ua kiag rau kuv saib yom, ua kiag rau kuv saib, ua kiag zoo siab. Yog kom kuv tias o yog muaj nyiaj muaj txiaj, yog muab tau ib pab ib thooj rau, tsis muaj na, ua kev zoo siab. Ces tus no yog kuv tus noob. Li ntawd ua tsaug ntau na. Li ntawd kwv Thaiv koj puas, kwv tij sawv daws yom, txhob leej txhob tu, tej no nyiam saib los puas saib, tsis nyiam saib los kuv tus noob ua rau kuv ntsia, kuv saib na. Li ntawd ua tsaug ntau, kwv Thaiv koj puas muaj lus li cas lawm thiab? Nyob zoo rau nej leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua thiab yom. Hnub no kuj yog muaj ob peb leeg tuaj saib hais tias pom kuv taug YouTube ces tsis tshua zoo cuag ib yam hais tias ntsej hnov muag tsis pom ces tsis tshua qhav yom, ces hnub no lawv xav tuaj pom thiab ces kuv thiaj li muab taug rau kwv tij saib yom. Txawm kuv taug zoo thiab tsis zoo los thov sawv daws zam txim ntau pub rau kuv thiab na. Li ntawd xyov ob tug pem no yog ob tug niam tij los yog no. Tus pem yog niam hlob yom, niam hlob Nom Vaj yom. Niam hlob Tooj Xwm, niam hlob Nom Vaj. Tus no yog niam hlob Tooj Xwm yom. Ntev kawg nkaus li. Puag thaum peb los lawm ces peb tseem los los av xwb thiab peb tsis cwj nej li lawm. No ces peb cov me xeeb ntxwv txawj txawj tshuab qeej taug hlua thiab tias hlob lawv tsis tuaj los txiv tej xyuas nej, txiv yawg lawv lawm tag ces tej xyuas nej ib zaug na. No xyov tsis nco qab rau txog thiab ces Ntxoov Neeb ho hais li ces thiaj khiav los xyuas. Li ntawd, li hais los saib thiab seb lawv ho muaj lub laj lim tswv yim zoo li cas rau li cas thiab ho thiaj li pom qab mus tham qhia rau yus tej thiab los ho pom qab coj mus tham qhia rau sawv daws thiab kom sawv daws nco qab ras txog thiab. Yog yus niam yus txiv ib laj ib zawg ib tug txawj ces cuag nim no zoo zoo siab tas tus no. Tus txawj xwb ces twb zoo siab cuag tias siab kuv twb tsis tau pom thiab tus neeg tab sis pom hauv YouTube xwb ces kheev kuv niam muaj ib tug tub txawj li ntawd na. Ces peb cov me tub yuav mus, cov me tub cov me kwv yuav mus txawj. Pom Nooj Nplhaib xwb mas niam qhuas qhuas tias cas txawj los cas thaum no yog ho pom kiag nws lub qhov muag tiag tiag los yog yus pom los. Tus no ces yav tag cov nej pom pom ntawd ces twb yog kuv tso ntawd, kuv muab tso rau nej thiaj pom ntawd. Li ntawd ua tsaug ntau na. Kuv yog tus mob mob tab sis mas cas zoo nkaus nej tuaj kuv cia li zoo li thiab. Peb sawv daws ua niam tub mus ib txhis neej no. Ua tsaug. No na tsoom phooj ywg sawv daws, xws li cov coob nyob rau sab tom no tag nrho lawm na. Cov nej pom yog cov coob tom no na, kuj yog npaj saib uas qhov tos ntsia taug txoj hlua saum no nkaus lawm xwb ntag na. Li ntawd ib pliag zoj no coj nej saib uas qhov nws taug hlua thiab seb yuav taug li cas rau li cas na. Tsoom phooj ywg sawv daws, tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no tos ntsoov qhov uas taug hlua lawm xwb ntag na, khi kiag li no ntag. Kawg nkaus. Tos ntsoov taug hlua lawm xwb. Pliag zoj no peb tau saib na, siab txias txias na tsoom phooj ywg na, leej twg xav saib xav pom ces siab txias txias na. Khi txoj hlua sib kiag li no ntag. Hais tias yus pab kwv tij tsis coob no sau tuaj ua ke no kuj ob peb nyuag leej thiab yom, twb tsis tau txog nrab thiab yom. Tuaj tag nrho lub zos Pham Ob Mws Noom Hej tuaj nawb. Deb tshaj plaws ces Pham Ob Mws Noom Hej na, tuaj nyob rau, tuaj koom sub nyob rau ntawm zos Xam Nyej Noom Pem na. Cov no tseem yog cov xab phob hais tias nyob rau Pham Ob Mws Noom Hej li xwb yom. Cov no yog twb tsis tau tag cov nyob rau yav ntuj qub qab na. Ho cov nyob rau pem, peb pem no ces twb tsis tau tuaj tiav thiab yom, tsis tau tuaj thiab ces xws li hnub no kuj yuav muaj caij nyoog thiab sawv daws thiaj li xav pom cov kwv lawv taug hlua thiab no thiaj li coj los saib thiab twb kom peb sawv daws taug no tab sis mas txoj hmoo tsis muaj thiab ho tau me ntsis mob thiab ces taug tsis tau hlua thiab, taug tsis tau hlua thiab ces thiaj li tsis tau los taug rau nej sawv daws tau saib ua ke na. Xws li npaj tuaj zaum pawg tes lug li qhov nej pom no ces tos ntsoov qhov uas los taug hlua es yuav saib xwb ntag na. Yog sawv daws na, tab tom npaj yuav los mus nce hlua tam sim no na. Nplog hais yuav twb hlua li cas thiab tej zaum ho yuav taug tsis tau rau nej sawv daws saib thiab los nej ho zam txim, ho yuav taug tau los peb sawv daws saib ua ke na. Thiab cev lub siab hais tias yuav tsum laij xwb xwb na. Ntawm na, tsoom phooj ywg na, mus kiag li qhov nej pom no ntag na. Tom no ces yog cov uas thiaj li hais tias cov niam cov txiv los sis yog cov niam tij tij laug xwb no cov no na. Cov no puav leej yog cov xeem Thoj dua lug na. Nce kiag saum no ntag. Yeej tsis muaj chaw zoo nce li, rau tib sab khau no xwb na, tsoom phooj ywg na. Zoo no xwb. Hais tias txhua thib mas rau sab khau ntim thiab, thib no ces rau sab khau lam thab xwb na. Twb muaj lub siab dawb siab zoo, ho xav txhawb nqa no los txhawb nqa na, hu rau kuv los tau tib si, hu rau nws los yeej tau na. Thib no nej saib zoo li cas tsoom phooj ywg? Nej cov kwv mas muab hais tiag tiag thiab yog neeg tiag tiag na, zoo siab na. Txhia niaj txhia zaus rau sab khau ntaub taug tau na, tab sis thib no rau sab niag khau no ces taug tsis laib na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, yeej yog li thiab na. Rau sab khau tsis nplaum heev thiab. Nws rau sab khau, rau sab khau taug luag mas zoo ib yam tub ntawd sab os. Na, khau nplua li no ces kuj yog saib coob tsis tshua nplaum rawv lawm thiab ntag na. Tsoom phooj ywg na, saib tus tij laug nws yuav poj niam lawm na, nws taug thiab seb yuav zoo li cas rau li cas. Xyov yog mus nqa tog tuaj tiag taw los xyov yog cas. Cuab zog, cuab zog, tsis muaj zog nce lawm, nqa tog tuaj tiag taw cuab zog. Mus lawm mas muab cov ntxhais mos av los paj xov nkag tsev ces tsis ua ntej. Thaij no ces yog nej xav saib ces kuv thaij no ces kuv muab tso rau sawv daws saib ces. Saib na, tus no yog tus tij laug yuav poj niam lawm na, tus no na. Yuav poj niam tau 3 xyoos no ces, 2 xyoos, xyov puas tau chwv hlua li lawm, chwv poj niam nkaus xwb xyov. Txawm tias kuv dag tau los zem zog los sawv daws zam txim ntau pub na, dag kuv thiab. Kuv nyuam qhuav tawm kiag tom hoob mom los. Tseem tshuab nrov si thiab na, txhob lam saib cov laus no tsis muaj nqis kiag na. Tseem tau ab maiv thiab na tsoom phooj ywg na. Muaj tej lo kuv dag tau tshaj zog los sawv daws zam txim ntau pub thiab vim tias zoo zoo dag na. Tej laus ib txwm piv txoj lus tias muaj phaj thiaj muaj ntxoog, muaj dag thiaj muaj luag. Yuav tsum tau dag thiab thiaj li lom zem thiab, yog tsis dag tsis lom zem thiab no na. Txhob khav deb, txhob khav deb li nws yoj rau. Khwv nkaus lawm. Tsam heev tshaj plaws na tsoom phooj ywg na. Ob peb xyoos mas lawv rov qab taug ces yeej zoo li no. Poob ncaj nkhib ces tau coj kiag. Kuv hais twb raug ntawd os. Koj niam pog na, kuv muab rau rau os, koj tsis muab ej kom nws muag xwb, koj muab rau nws txhav xwb. Tus tij laug na, tus no yog tus tij laug hlob kuv kiag xwb. Ho tshuav tus tij laug hlob hlob tsis tau los taug lawm na. Thaum ntawd nws tsis muaj lub caij nyoog los nrog peb nyob ua si sib tham laug caij laug nyoog li lawm. Heev tas zog kiag li thiab. Tshaj plaws kiag. Tshab ntawd na, 8 mev na txoj hlua na. Yog poob kiag lawm ntawd na. Tshab plaws mas poob. Zoo siab tshaj plaws na tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv tsis paub tias yog tus ID no ho mus kawm qhov twg los kuv tsis tau xwb tias yog li cas. Tab sis peb cuab Hmoob Thoj no, nws pom tsis tau xwb, koj txiv kiag no yom, peb coj noj kawg tiag tiag tus xib fwb tus no. Ho tus thib ob no ces yog tus tij laug na, tus tij laug no. Tus thib peb los mus txog li ces yog tus txiv. Ces nej cov me nyuam xyov nej puas tau, nej puas tau yuav tshuab ntees lwm vaj yog mus li ub li no tab sis mas peb cov niag tij no ces nej hnub no laus lawm luag tias paub yam twg dhuav yam ntawd dhuav lawm. Tab sis hais qhov taug hlua no ces peb ua tsis laib. Hais li no kwv tij sawv daws, nej cov kwv sawv daws na, peb cov noj qab no ces kuv tsis paub tias tus tij, kuv tsis tau nug Paj Vaj tias tus tij no mus kawm cov noj qab no qhov twg los. Tsis pub nej taug na, nej sawv saud peb saib xwb na. Nej cov noj qab nej tshuab taug hlua no nej tshuab los kuv yeej mus laib. Nej tshuab zaj qeej, zaj qeej noob nrws zaj qeej plig, peb cov noj qab ces ntawm ua tsaug ntau na.